Nek Noah. Kemudian Haji Bahrin bin Haji Akib, nah itu Nek Nangawat dari rumah. Haji NK Ibrahim bin Muhammad Sohib Muhammad jadi, nah itu Mbak Awak. NK Ibrahim ini, NK itu kalau di India itu Nabi Cikun Rumal, bahasa orang situ, marganya lah, ya kan? Ibrahim bin Sohib Muhammad Al-Habib. Kemudian Hajah Haliyah binti Bahrin, itu Umar. Haji Ismail bin NK Ibrahim, kakak yang paling tua. Kemudian Abdullah bin NK Ibrahim, kakak yang nomor 2. Kemudian Haji Besi Abdul Karim bin NK Ibrahim, kakak nomor 3. Cuma di situ boleh mana jauh. Kemudian Hajah Asyah binti NK Ibrahim Ayu. Nah tinggal awak, tinggal DWA. Yang pucuk boleh bakat dulu. Insyaallah belum doa. Nah kemudian keluarga kami lagi, Maryam binti Haji Muhammad. Nah ini istri kanda Haji Ismail Ibrahim. Kalau Siko dikenal rumah Faisal gitu kan. Ayunda Maryam binti Haji Muhammad. Kemudian neknang kami dari keluarga wong rumah, Korib bin Haji Muthalib. Kemudian Cik Mani binti Tegar. Nah itu dari neknang, dari Pak. Kemudian Saumar bin Gemasib, itu dari neknang, dari rumah, dari neknang dari Pak. Yang kedua dari Begitlu. Ciuna binti Lanci Alai Biaro Deno. Nah kemudian Ibrahim bin Saumar yang baru meninggal 40 hari yang lalu. Nah kami mohon kesediaan bapak-bapak dan ibu-ibu sekaligus mendoakan nekno kami, kakak-kakak kami yang sudah terdaftar di sini, dan sekaligus juga kita mendoakan orang tua kita yang telah berpulang ke rahmatullah. Sekaligus malam ini kita bersama mendoakan semua yang dari keluarga besar kita yang hadir pada malam ini, kita doakan agar mendapatkan tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Ramadan nanti mereka diberikan tempat yang sangat layak untuk mereka atas doa-doa kita sebagai anak-anak dan orang tua kita, nenek kita. Mudah-mudahan semuanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin kami hormati, selesai acara nanti kami tidak memperkenankan bapak-bapak dan ibu-ibu untuk meninggalkan tempat ini sebelum menyantap makanan yang sudah kami sediakan. Insya Allah akan menambah kita lebih sehat. Insya Allah. Nah itulah yang bisa kami sampaikan. Lebih dan kurang kami mohon dimaafkan. Dan kalaupun lebih itu semata-mata adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kalau kurang itu adalah kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jemaat yang rahmatullah, tadi sudah kita dengarkan bersama-sama maksud dan tujuan tuan rumah mengundang kita pada malam hari ini, yang intinya itu selain silaturahmi sesama kita, memohon keikhlasan kita yang hadir pada malam hari ini untuk mendoakan 10 hari atas meninggalnya almarhum Ibrahim bin Saumar. Itulah tujuan dari tuan rumah mengundang kita pada malam hari ini. Bapak lanjutkan dengan pembacaan tahlil. Adapun untuk menghalipai pembacaan surat Yasin ini, kami mohon nama tugas secara giliran kami persilakan. Wabarakatuh. Bapak dan jemaah sekalian, mari kita sama-sama membaca Al-Quran, memilih surat Yasin. Mudah-mudahan
apa yang kita baca malam hari ini menjadi pahala bagi kita, dan tujuan atau hajat tuan rumah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mari kita sama-sama beristighfar 3 kali. Astaghfirullahalazim. Nastaghfirullahalazim. Nastaghfirullahalazim. Innallaha huwal ghafurur rahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa zurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Sa'ulillah lahum wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولكافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات khususan ila ruh wa ruha Saibul Bait, wabil khusus Al-Habib Syahid Muhammad bin Haja Asyah binti Bulan, Haji Bahrin bin Haji Akib, Haja NK Ibrahim bin Muhammad, Haja Halimah binti Bahrin, Haja Ismail bin NK Ibrahim, Abdullah bin NK Ibrahim, Haji BC Abdullah Karim bin NK Ibrahim, Haja Asyah binti NK Ibrahim, Maryam binti Haji Muhammad, Arif bin Muttalib Haji Muttalib, Cik Mani binti Tegar, Saumar bin Gemasib, Cik Una binti Namci, Ibrahim bin Saumar, wabil khusus Sumailahu waruha kedua orang tua kita yang telah mendoakan kita semua. Bibarakati surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبالخصوص إلى حضرتي على هذه النية وكل نية صالحة ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا ولنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير عزيز عليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجوم القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المسحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن
نشاء نخرجهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن نطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومسارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناهم من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول
الله وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو خلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل صلاة على أصحاب معلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك غافلون. اللهم صل أفضل صلاة على
أصحاب ملوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك غافلون اللهم صل أفضل الصلاة على قاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك غافلون وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عبد المشرك فلن أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله الكريم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ونستغفر الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله ونستغفر الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على
syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa liniyati salihah wa hajatina wa nazarina yakunu maqbulan ya Allah syai'un lillahi lahumul fatihah. Bapak Ibu jemaah rahmatullah, sebelum kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, marilah bersama-sama kita dengarkan siraman rohani atau tausiah ceramah agama yang akan disampaikan dalam hal ini, yaitu Bapak Ustadz M. Ali, Sarjana Agama, Magister Hukum. Kami persilakan. Ya, ada tugas dulu dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah Ta'ala bil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shadaqallahul azim. Yang kami hormati Bapak Ibu jemaah, ini memperingati 40 hari meninggalnya orang tua kita Ibrahim bin Sumar Saumar, dan juga ahli bait ini ngajak kita bersama dalam rangka sedekah di bulan Sya'ban. Banyak yang hadir tentunya pada malam hari ini. Ada Kanda Putra Desa Kisropi Ayub, Bupati Musyawarah Utara periode 2014-2015. Kira-kira itu kan? Ada juga orang tua kami hadir juga, Dr. Andes Sasigit Samo, beliau ini Sekda Mura Utara periode 2014-15. Panjang lagi 16 ya waktu itu. Habis pasti ya. Iya, dia berdua tuh lah gitu. Aku ingatnya aku dulu tuh pas jadi kepala KUA di Ropit, Kemenak Hubung, Kemenak belum ada, jadi diantarlah oleh Pak Abdu nemui beliau ini sedang lapor kan, nitip. Allahu Akbar ya. Kemenak Penghubung Bin, waktu itu Bin ya. Arbin masih di Linggau gitu. Banyak hadir tentunya, ada Karyasi, ada Kanda Manai Sofyan. Beliau ini sekarang jadi penasehat staf khusus Bupati Mura Utara. Terakhir banyak kata sambutan beliau itu ya. Itu nama beliau itu asing sebenarnya. Wong di Palembang tuh aneh. Ini siapa ini? Ini aku Wong Mura Utara ini. Namanya nih jarang Manai Supiani, jarang ada pun di Indonesia. Allah Akbar. Kepada oleh banyak yang hadir para ustadz ya, para ustazah yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu, tentu jemaah masjid apa itu yang sini Syarihul Hasanah ya, dapat jadwal terus kok. Ada jemaah Masjid Anatul Rahimin dan juga jemaah Masjid Syarif Hidayatullah. Tidak dapat kami sebutkan satu persatu namanya. Baik Bapak Ibu yang kami hormati, tentunya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya di malam hari ini kita sama-sama berkumpul diundang oleh Kanda Ahmad Ibrahim ini, tentunya kita hadir dalam keadaan sehat walafiat yang penting, dan alhamdulillah kita sudah berada di bulan Sya'ban.
Maka di bulan Rajab Rasulullah sudah memberikan doa, Allahumma barik lana fi Rajaban wa Sa'ban wa balighna Ramadan. Itu artinya, ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab, bulan Rajab dan bulan Sa'ban, dan pertemukanlah kami di bulan Ramadan. Nah, itu penting. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ketika di bulan Ramadan dan akhir bulan Ramadan menangis Rasulullah. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa engkau menangis? Apa yang kau sedih ya Rasulullah? Kata Rasulullah, aku bersedih, ini sudah bulan Ramadan dan nak berakhir. Aku takut tidak ketemu bulan Ramadan akan datang. Kenapa? Di bulan Ramadan itulah untuk banyak berkah nikmat, banyak pengampunan, dan banyak bulan-bulan dalam Ramadan itu. Makanya di bulan Rajab dan Sa'ban tak berdoa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita yang hadir jangan sampai tak hafal doa itu. Ibu-ibu hafal tak doa? Allahumma barik lana fi Rajaban wa Sa'ban wa balighna Ramadan. Asalnya datang di dalam itu. Ini cakap lah. Yang situ ya. Ulang lagi biarlah, nyelah hafal juga. Ya Allah, ya bulan Rajab dan bulan Sa'ban. Bapak Ibu yang kami hormati, awas jangan keliru. Maka jadi perdebatan sekarang ini. Ketika orang bicara puasa Sa'ban, puasa Rajab, maka itu memang benar. Mereka ngomong dan hati puasa Rajab tuh, puasa Sa'ban tuh. Yang ada tuh puasa di bulan Ramadan. Tetapi ketika bulan Rajab dan bulan Sa'ban tuh kita artinya puasa. Bisa jadi puasa Senin dan Kamis di bulan Rajab dan bulan Sa'ban. Bisa jadi puasa di bulan Rajab dan bulan Sa'ban itu 3 hari. Ada yang awal, pertengahan dan akhir. Nah, itu jadi perdebatan terus. Pokoknya apa yang baik kerjakan, yang bakal benar dahlah jangan dikerjakan. Apa gawean itu baik kita lakukan, insya Allah mudah-mudahan walaupun tidak sesuai dengan perintah Rasulullah dapat pahala 1. Ya Ustaz, ini HP ini. Oh, ini kemenang. Selangkah lagi kemenang jadi. Kesubak TU di Musirawas. Biasanya kalau lagi kesubak, selangkah lagi jadi kemenang. Amin ya. Ya. Nah itu. Jadi artinya walaupun itu perintah membakar mati ke mana itu saka. Ada perintah mau naik akan kelapa sedang itu menculat. Walaupun hadisnya jelas, benar lah itu gitu. Nah, hadisnya benar ini, sahih hadisnya. Iya tapi naik kelapa menculat itu dari masuk akal. Nah jangan dituruti, bukan dari tubuh itu. Biarlah memang Nabi yang merintahkan seandainya. Nabi lain, tubuh jangan. Nah itu. Ini kadang-kadang itu jadi perdebatan yang urusan itu. Bapak Ibu yang kami hormati, tentunya di bulan Sa'ban ini memang dianjurkan oleh Rasulullah bahwa kita itu banyak-banyak bersedekah nak menghadapi bulan Ramadan. Maka kalau wong daerah Musirawas itu Rosilir itu namanya malam meruah. Jadi meruah tuh ngeluh. Jika Ibrahim selama ini seolah didalak setahun kok banyak tapi nah di ruah nah dua lu sebenarnya bukan makanan baik di keluh kok setahun ini lemari juga di keluh maksudnya tuh yang dalam lemari itu nah banyak nian baju mungkin lah kecil ada nian yang kita tidak nyengoknya itu perasaan kita baik tak agam lagi apa dinjo orang lain tak berani yo makan malah kebaku saya. Nah itu perlu juga di keluar juga di luar juga. Nah kadang-kadang kita ini bertompok sampai tidak keluar. Yang hebat lagi kalau memang tidak dinjo di kotak sampah bagus juga karena bakal ada orang yang mengambilnya. Yang payahnya itu saking Allah pada tahu lah kajiannya lain kan. Bilang di wong tak galak lalu dinjo ada galak dinjo dulu dibakarnya pak aduhnya main dibakarnya sudah itu dibuangnya ke sungai namun makanan dibuang ke sungai pada juga dimakan ikan menyedangkan orang lain tapi kalau pakaian dibuang ke sungai nah luka banjir
Nah ini banyak yang terjadi. Makanya arti marwah itu seperti itulah lebih kurang. Dan banyak juga pendapat mengatakan bahwa marwah itu, itu arwah itu ada yang uji kaki kemarin tadi itu ngomong kabarnya ujinya bulan ruani bulan Saban kok atau gentua kita mamang-mamang kita yang memaki itu balik kalau ke rumah jangan bingung aku yang balik nak bingung iya lemak balik nyelupui langsung kan assalamualaikum minta bunyi pintu nak jadi gawin pula yang balik itu nak intinya orang yang telah meninggal dunia itu orang tua kita baik saudara-saudara kita yang telah mendahului kita itu dia tidak butuh kiriman duit, tidak butuh kiriman pakaian, tapi butuh kiriman doa dari kita. Itu ada Pak Firman saja. Beliau itu KP itu di dapet itu lalihainya dia simanya. Sejak ada grup namanya tuh Pejuang Subuh Linggau. Pejuang subuh dan juga apa itu kan jelajah Masjid Nusantara. Keliling Linggau. Malam minggu gimana milu? Malam minggu pagi minggu keliling. Singanya 200-an masjid di Linggau ini dikeliling oleh raban pejuang subuh. Awal milu juga lah diajaknya. Pandai aja kan. Nama konten YouTube. Allahu Akbar. Bagus. Karena semakin banyak kita duduk di majelis, insya Allah mudah-mudahan semakin ilmu bertambah dan pasti dapat keberkahan. Karena kata Rasulullah mengatakan kepada Jibril, ya Rasulullah, uji Jibril, air hujan yang turun dari langit berapa tetes pun aku bisa menghitungnya, uji Jibril. Bayangkan saking hebat malaikat Jibril. Air tetesan hujan itu, tetes banyak. Tetapi amal orang yang duduk di majelis ilmu dan majelis taklim sudah baca ngitungnya uji malaikat Jibril kepada Rasulullah. Sahih hadisnya. Jadi artinya kalau kita duduk di majelis, duduk bersama Rasulullah itu mudah-mudahan. Baik, kembali kepada bulan Saban tadi. Nah, bulan Saban ini dianjurkan kita itu bersedekah. Kalau baca kita seperti Kak Mat ini ngumpul banyak seperti ini, alhamdulillah. Kalau baca kita beli nasi bungkus 10 bungkus kita berikan kepada tetangga, alhamdulillah. Ada yang macam-macam, dimasuknya piring, dinyuknya telur, macam-macam. Intinya di bulan Saban ini banyak-banyak sedekah. Atau beli nasi bungkus, kita berjalan ke pasar, kita tunjuk dengan orang-orang yang di pinggir-pinggir itu. Sama baik. Tidak perlu lagi nak ributnya. Pokoknya tahun ini kita Saban, kita merwah, klik uang itu. Nah lah jadi masalah pula itu. Nah intinya kalau memang bisa banyak, alhamdulillah. Bisa dikit, bisa dikit. Jadi kajian itu memang panjang sepertinya. Sampai kajian aku ini kalau nak urusan banyak dan dikit itu, sampai masalah akikah itu jadi perdebatan terus. Perdebatan juga karena ada uang nak berikah itu seolah-olah nak ada tenda, nak ada kursi, nak ada segala-galanya. Tambah lagi nyata organ tunggal dengan biduan 20.000. Ada sesyukur tadi kan, datang tangguh. Padahal ketika benian akikah itu sudah cukup. Anak betina 1 kambing, anak lanang 2 kambing. Boleh tak? Sembelih baik, nyuk dengan tetangga masak. Itu seandainya tidak mampu kita nak untuk. Kadang-kadang gara-gara tidak negak tenda dan negak kursi, tidak kalau sekalian. Nah ini yang jadi permasalahan. Padahal untuk beli kambing itu sendiri ada sebenarnya. Yang hebat lagi untuk beli kambing ada dan tidak dilakukannya yang sunnah tadi. Dia beli daging yang lain baik, ayam dan sebagainya. Lah uji lakinya. Anak lanang ni 2 kambing, gila, dia uang gara-gara makan untuk seteru. Jadi ayam baik jadinya. Nah inilah gelongannya. Padahal harga ayam itu dibelinya mohon maaf dengan harga yang luar biasa lebih dari kambing yang diinginkan sunnah Rasul. Inilah yang dilakiri. Nah ini perlu dijelaskan. Gas dulu, balik ke marwah lagi. Jadi ruahan ini ada ruahan arwah. Jadi kalau berbicara arwah ini ruh namanya. Jadi ruh ini Kak Mat, sebelum Allah jadikan manusia itu ditiupkan ke badan kita ini, ruh itu sudah ada diciptakan oleh Allah. Arwah namanya. Kalau bergelombolan jadi arwah, uji setaron benar. Jadi ruh dan arwah itu
Artinya roh ini lah dibuat oleh Allah, lah diciptakan, tinggal ditiupkan kepada orang-orang yang lahir. Nah arwahnya di kelompok-kelompoknya. Ada kelompok 100, ada kelompok 50, ada kelompok 10. Makanya roh itu sampai kita ditiupkan kepada kita ini, roh ini berkelompok. Makanya ada istilah kita ini berkawan, ada serasinya. Kadang ngomong kawan sekolah umpama kan ada 40. Ada 10 baik yang serasi, semasukan, sedatangan sampai sekarang. Nah itu artinya roh itu dalam kajiannya itu lah diciptakan oleh Allah tuh lah di kelompok yang pertama tadi. Kemudian ditiup-tiup, nah ketemu lagi, nah ngelompok lagi, bertemu lagi. Itulah artinya berkawan tuh semasukan, tidak sering marah sampai tua, nah ketemu, senyum, ya itu. Nah intinya kalau galak gelomat itu artinya erunya tidak dikumpulkan sebelumnya. Nah, itulah lebih kurang itu. Baik Bapak Ibu yang kami hormati, aku ini agak ditodong juga oleh kamu kan. Yo, pokoknya cerita tentang arwah dan marwah tadi jelas. Artinya pokoknya di bulan Sa'ban ini intinya kita dianjurkan untuk lebih banyak dari bulan-bulan yang lain untuk bersedekah itu. Intinya untuk menghadapi Ramadan. Mudah-mudahan di bulan Ramadan ini insya Allah kita dipertemukan, dan insya Allah segala dosa kita dan amal faedah yang tentu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua tadi artinya kita diundang juga mendoakan mamang ini ya. Mamang rumah kan. Oh iya. Ini Pak ini ya, Ibrahim bin Somar ini ya. 40 hari telah meninggalkan kita. Inilah kehebatan anak cucu saudara-saudara ini. Ketika Ahmad juga sebagai anaknya berkeinginan mengajak kita semua untuk mendoakan semoga almarhum ini tentunya dilapangkan kuburnya, amin. Diterima amal baiknya, amin. Dan kemudian segala dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan keluarga, anak, saudara-saudara yang ditinggalkan sabar menerima musibah ini. 40 hari artinya kita telah ditinggalkan Mamanda Ibrahim bin Saumar ini, dan kita yang masih hidup ini mengambil iktibar. Maka kata Rasulullah, kalau orang tidak mengambil iktibar ketika melihat kematian, itu orang mundur 50 tahun ke belakang. Jangan ambil iktibar. Uang dimasuk ringgo-ringgo, jangan ambil iktibar, malah ladas ketawa-tawa. Iyo. Kemudian digiring, ketawa-tawa juga, mandi. Pokoknya intinya tak ngambil iktibar, tak terpikir bahwa ya Allah seandainya aku seperti ini, aku dah gimana, tak tahu. Mintalah aib aku jangan dimunculkan oleh Allah. Makanya kita hari-hari berdoa, Allahumma mastor aurati, tutuplah aib. Kok kadang-kadang tu aib nak diceritakan. Umpama kan uji Ahmad Ibrahim, awak dulu masih bujang, biasa minum kok, bukan seloki. Sekerdus umpama kan, loh ujung awak dah tahu kan minum itu mengeluarkan air namanya itu. Iya, ada orang seperti itu. Nabi dia kata melawan tadi, dikeluarkan aibnya masa lalu, padahal kita tak tahu. Padahal kita berdoa, Allahumma mustar aurati, supaya Allah menutupkan aib-aib kita ini, nah dikeluarkan. Ada biasa ibu-ibu, aku dulu nyanyi juga. Iya, itu nyanyi juga. Dulu lebih parah dari itu, nah lebih parah lagi gitu. Iya, lebih parahnya itu nah. Allahu Akbar. Nah intinya, Bapak Ibu yang kami hormati, artinya ketaatan anak dengan orang tua itu merupakan kewajiban. Karena dari dunia sampai akhirat itu artinya orang tua dan anak itu masih ada keterkaitan. Karena kenapa kata Rasulullah, ketika mati anak Adam, tak ada lain amal jariah, ilmu yang bermanfaat, anak yang soleh. Jadi kaget dulu, kita ini kadang-kadang orang tua di kuburan nunggu kiriman doa dari anaknya, dah datang-datang. Maka itulah jika Rasulullah datang ke rumah tuh, nagi, mano, kenapa kamu dah kirim kau? Nah, yang payah tuh doa aku loh, ya Allah, daripada dunia nyerut dunia, mintalah mati gancang bola. Di doanya kita laju. Kena udah ngirim-ngirim tadi kan, namun kita ngirim ada, tidak mengharap dari kiriman orang lain. Cak antri apa kok minyak goreng. Ngantri nak nanggung kiriman Allahumma firlahum warhamhum wa abihi wa kuantum. Kiriman orang lain.
Yang ngirim babalo, yang nak nunggu ini cacam, anak budak ngirim, uang lain yang ngirim. Makanya khutbah itu kalau tidak ada doa terakhir yang doa kaum muslimin itu ini, jadi ya, tidak sah khutbah itu, ganti itu. Ini ada orang khutbah tidak pakai itu, bukan lupa ujinya tidak perlu. Nah, aku belajar dari mana itu? Iya, ada uji hari ini. Macam-macam pokoknya gini kok. Tinggal kita tu lah milih-milih milah-milah mana yang ilok, mana yang baca diturut itu. Bapak Ibu yang kami hormati, terakhir dari ceramahku ini aku nak ingin cerita dikit baik. Karena aku terbersit ketika Kak Man Ibrahim tadi nyeritakan ada keluarga dari Yaman itu kayak. Yang Yaman itu siapa Kak? Ya Allah. Jadi baca balik juga ke Yaman kan ya, ke Hadramut ya. Jadi di negeri Yaman itu ada nama Wais Korni, seorang pemuda yang berbakti luar biasa kepada orang tuanya. Orang tuanya sudah janda, latu renta. Bayangkan dia urus orang tuanya itu luar biasa kealimannya sampai diceritakan oleh Rasulullah SAW. Wais Korni ini yang taatnya luar biasa kepada orang tuanya sampai bukan penduduk bumi yang cinta padanya, penduduk langit yang cinta pada Wais Korni. Wais Korni ini diomongkan oleh emaknya, Wais ini coba nak mana caranya membaca dua musim haji ke aku nak naik haji nak. Ya Allah mak hidup sarung ya, orang tua dah kata ngurus orang tua tadi Wais Korni ini. Dia sementara umatnya berkendak naik haji, tapi ketaatan Wais Korni ini terhadap orang tuanya dikabulkan. Diiyakannya, ya mak tenang baik mak. Musim haji umat naik haji. Tapi macam mana je Wais Korni nak berkenderaan jauh, duit dah kaki, jalan kaki mak mana panjangnya. Okeylah jalan kaki aku dewe. Nama abak umat yang sudah ini sakit-sakitan ni mak mana je. Akhirnya Wais Korni ni dia beli lembu yang anak-anak itu, dipeliharanya, dinaiknya bukit pagi, sore dibawanya pulang, naik terus setiap hari. Wais Korni dikata orang gila saat itu. Ngapa Wais Korni ni mikul lembu, balik pergi. Kasih Wais Korni nak melatih badan tangannya, diperkirakan musim haji nak ngendong umatnya tadi. Allahu Akbar, sehingga ringanlah si lembu tadi. Akhirnya Wais Korni berhasil membawa umatnya, dipikulnya baik, saya tidak baik. Kenalah biasa latihan tadi, tiap hari lembu tadi, balik pergi sampai lembu itu gede. Akhirnya dibawanya lah ke Mekah. Ketika di sudut Ka'bah Baitullah, umatnya berdoa. Wais Korni juga berdoa. Ya Allah, Wais Korni ini punya penyakit kulit yang luar biasa putih-putih. Berdoanya. Umatnya juga berdoa, ya Allah, sembuhkanlah penyakit aku ini. Disembuhkan oleh Allah. Wais Korni juga, ya Allah, sembuhkanlah penyakit kulit aku ini. Tapi Allah tidak nyembuhkan gagal di kiri baik di tangannya, di telapaknya, warna putih. Inilah kisah Wais Korni. Terakhir, dia tidak bertemu dengan Rasulullah. Karena ketika itu pas balik ke dusunnya, ke Hadramut Yaman, Wais ini ngomong, mak, umat lah sudah melayani untuk naik haji. Yona, sekarang izinkan aku mak untuk aku datang lagi ke Madinah untuk bertemu dengan Rasulullah SAW. Yona, pergilah kau, yang penting kau lah dapat datang ke rumah Nabi, kau balik lagi nak, jangan tinggalkan umat sendirian di Yaman. Oke, dia berjalan kaki lagi menemui Rasulullah. Ternyata Rasulullah lagi berperang, tidak bertemu dengan Rasulullah. Uji Siti Fatimah bisa datang lagi kalau seandainya berapa hari kemudiannya ingat bertemu dengan Nabi, umat nunggu. Sementara uji umatnya malah ke tempat Rasulullah, baliklah. Akhirnya tidak bertemu dengan Rasulullah. Cuman Rasulullah ngomong, dikabarkan oleh Siti Fatimah, ya Rasulullah, ada orang tamu dari Yaman. Aku tahu itu Wais Korni, orang yang dicintai oleh penduduk langit. Ya Rasulullah, orang itulah nak akan bersamaku di surga, orang yang taat luar biasa kepada orang tuanya itu. Nah sekarang dipesannya kepada sahabat-sahabatnya, datanglah kamu ke negeri Yaman. Kalau tidak musim haji, kamu jenguk orangnya dari Yaman. Kalau ada tanda putih di tangannya, sujudlah dan minta petualah kepadanya. Sampai Sayyidina Umar itu baik kaget. Para sahabat ngomong, akhirnya bertemulah dengan Wais Korni, ditunggunya musim haji. Ketika orang datang dari negeri Yaman itu kapilah dijenguk, siko-siko tangannya.
Pas ketemu tangan langsung dipeluk oleh Sayyidina Umar, dicium tangannya, dipeluk, bingung dia. Jangan, kau kan ini. Aku dipesan Nabi nian seperti itu. Akhirnya Bapak Ibu yang kami hormati, saking taatnya Bayi Sunni terhadap orang tuanya ini, dikabarkan terakhir Bayi Sunni itu ketika dia meninggal, baru orang nak ngapani, orang sudah banyak mengapani. Ketika orang mau memandikan dan menyolatkan, sudah banyak orang memandi dan menyolatkan. Ketika orang nak hantar kuburan, sudah banyak orang yang hantar ke kuburan. Ternyata bukan manusia yang hantarnya, bagi para malaikat Allah yang hantar Bayi Sunni ke kuburan. Nah inilah artinya maksud aku gambaran bahwa ketaatan kita kepada orang tua ini luar biasa. Ini kadang-kadang wong tidak baca lagi, apalagi wong tua, ya Allah. Makanya 3 dapat pahala di dunia ini. Pertama, orang yang memandang wajah orang tua dapat pahala. Kedua, orang yang melihat Ka'bah. Pak Ustaz, nak Ka'bah ni umrah mahal, haji masih lama, beli oi almanak, di rumah. Gambar Ka'bah. Sekarang keramik ada gambar Ka'bah. Itu yang dipandang, itu Ka'bah maksudnya tuh kan. Jadi memandang Ka'bah, memandang wajah orang tua, memandang ayat-ayat Al-Quran. Makanya walaupun kita hafal Quran, kita buka, jengok. Maka kalau ada nenek-nenek cak jengok Quran, cak hebatnya, puji kita. Apa maco nih? Ada maco. Jadi pun jengok baik. Kata Ustaz Ali beli pahala jengok, jengoknya ayatnya. Kasnya dah baca maco dah. Pintar pula neneknya, apa cucunya balik dari ini ngaji. Coba-coba sini dulu kamu tuh. Lah pakam 2 tahun ngajinya. Coba, ini apa ini? Aku nak ngetes. Lah ini nah benar. Ini kas nenek dah tahu. Neneknya belajar nih cucunya. Yo. Nah, ini artinya. Akhirnya neneknya belajar dengan cucunya. Aduh, seperti itu dikisahkan. Cak ngetes cucunya, kas nenek belajar. Malu nak ngomong dah baca tuh. Ini katolik cucu, no, nenek ini tak baca. Nah, ini nenek yang cerdas namanya untuk menghadap ke alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang kami hormati, mungkin itu yang dapat disampaikan sekedar selain pandang. Pertama tadi arwah marwah, yaitu intinya sutilah bulan ruah. Nah, jadi jangan sampai ribut gitu nih. Nah, ada lagi di malam Sabat ini ada namanya sholat nisfu. Memang sholat nisfu udah nanti. Yang ada itu malam nisfu. Malam nisfu itu digambar, ada cerita sahih bahwa Rasulullah malam itu berdoa kepada Allah sampai sujud, sampai cana mati. Kita Isa disenggol-senggolnya. Allah ngaku lamunian. Aku tidur bangun masih sujud Nabi ini. Aku bangun lagi masih sujud. Nah disenggol ada masalah. Akhirnya diambilnya sebuah kayu lah, disenggol-senggolnya di badan Rasulullah. Akhirnya Rasulullah menunjuk kode-kode tangannya seperti Alhamdulillah ya Allah, Rasulullah masih hidup. Setelah sujud itu ditanya oleh Siti Aisyah, ya Rasulullah, akulah sudah ini, aku gemetar, aku kira Rasulullah dah kata lagi. Iya, uji ngapa Rasulullah? Iya, namun yang sujud ujungnya. Namun yang sujud, aku tidur bangun masih sujud, tidur masih sujud. Aku khawatir dia kau dah kata lagi. Bukan ya Rasulullah, malam inilah malam nisfu Sya'ban, aku berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau di Palembang sudah dibudayakan malam nisfu itu sudah maghrib baca Yasin 3 kali. Ada di Yasin aku itu kan ada galak di buku ini kan. Ada cerita tentang malam nisfu itu doanya kan. Doa pertama baca Yasin, doa kedua baca Yasin, doa ketiga baca Yasin. Itulah. Tapi kalau ngomong sholat nisfu, nah itulah galak beribut tuh. Tidak ada sholat malam nisfu itu. Yang ada itu malam nisfu itu berdoa kepada Allah sesudah maghrib, maka kita membaca Yasin berdoa kepada Allah. Kalau di Palembang sudah budaya, di Ropit di Jumlah ada juga masa-masa ada. Nah di Linggau ini agak asing, tapi ada juga. Aku lah mulai kemarin tuh di Permai 15 tuh, ada setahun tuh lah, tentu deh. Aku nak mulai lagi itu buatnya gawe pula, yang lain tak nuntut pula deh. Mungkin sambil bahasa lagi dimulai. Ada malamnya nih angka gitu, di bulan Sya'ban, ada jadwal. Bapak Ibu yang kami hormati, mungkin itu yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurang mohon maaf. Ya ada salah-salah, seandainya ada singgungan, dekati pesanan-pesanan, intinya aku ini watawasau bihaq, watawasau bisawab. Mungkin itu
Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jemaat rahmatullah, di bulan kita di ujung acara, yaitu kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memimpin doa kita pada malam hari ini. Kami mohon kesediaan yaitu Bapak DRS Haji Isa Sigit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa azimi sultanika. Subhanaka la nahsi asana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Walakal hamdu qabla ridha walakal hamdu ba'da ridha walakal hamdu idza raditu anna da'iman abada. Allahumma kama hasastana bi kitabikal karim wa hadaitana ila siratikal mustaqim. Aslih bihi minna jami'a ma fasa wa tahhir bihi minna ma zahara minha wa ma batan. Allahumma ja'al wasil wa taqabbal sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa sallayna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan minna wasidatan wa rahmah nazilatan wa barakatan syamilah ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadil hajat. Allahumma khassastana bi kitabikal karim wa hadaitna ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.